na noda lesoni ena mataka oqo, na bibi ni veivakatikori. Na bibi ni veilumuti. Na bibi ni veivakatabui. O keda eda sega ni kuri ni tamata meda qarava na cakacaka savasava ni lomana na Kalou levu oqo. Na lotu tale ga ena sega ni dravudravua rawa ena dua na gauna. Au tiko vata kei iratou na vica na gone eratou mai tiko oqo vei keda. Au vakadinadinataka saka tiko na tikina oya. Na oti mai keimami na qase keimami tiko ena lotu, ena toso ga na lotu ni tu kina na nona veibuli, na nona veivakaukauwataki kei na nona veivakarautaki na Tamada sa cecere sara. Ena gauna e vakatikori kina e dua se lumuti kina e dua se vakatabui kina, nanuma vakavinaka sara tiko na Kalou sa digitaka oti tu o koya me na taravi koya yani. Gauna o qai tekivu kina ena dua na ilesilesi, gauna o qai vakatikori kina ena dua na ilesilesi, na Kalou sa vakarautaka rawa tiko o koya me na curu yani ena sa gauna sa oti kina na nomu itavi. E tolu na vakasama au gadreva meu wasea vei keda ena mataka edaidai. Na veikacivi se na veilesi e nona na Kalou. Tukuni vua na tamata ni Kalou o Samuela, lako lai, lako ena vale nei Jesi. Mo na lai lumuta, mo na lai vakatabuya, mo vakatikora e dua na luve i Jese me sa na veiliutaki e Isireli. E se bula vinaka sara tu ga o Saula. Na tamata ni Kalou o koya a lumuti i Saula. Se bula vakavinaka sara tu ga o Saula, se toso vakavinaka sara tu ga na cakacaka nei Saula. Sa tukuni tale vua, lako i Peceliema. Lako ena vale nei lai Jese, lai lumuta e dua na luvena. Tamani leqa levu vei Samuela. A leqataka na nona bula o Samuela. Na kila oqo o Saula ena vakamatei koya dina. Sa qai tukuna vua na Kalou na ka me cakava. O iko kauta tiko ga e dua na manumanu me isoro. Lai vakacabo soro e Peceliema. E a na nomu idewadewa mo sema kina ena vale nei Jese, o lai lumuta, o vakatikora, o vakatabuya na tui au sa lesia. Na ilesilesi e nona na Kalou. Tukuna o koya, au sa sega ni digitaki, dou sa sega, au sa digitaki kemudou, dou sega ni digitaki au. E au digitaki kemudou, o lesi kemudou, mo dou lako ka vua, ka me tiko tale ga na vuamudou. A cauravou o Jeremaia a via ririko. Qai tukuni vua, rogoca vakavinaka sara, bera ni o kunekunetaki ena kete i tinamu, o yau sa digitaki iko oti. Au sa vakatabui iko oti tale ga mo na yaco mo na parofita. O Mosese, o yau sa rui gone, au sega ni kila na vosa. Sa tukuna tiko ga yani Kalou vua, lako. Lako ena vanua au sa talai iko kina. Kevaka e tukuna o koya niu sega ni kila na vosa, tukuna na Kalou, kauti i tuakamu, drau lako vata o Eroni. Ia sa toso tiko ga na nona veivakarautaki, na nona veibuli na Kalou. Sa matata mai na bula nei Mosese. Na veilumuti, na veivakatikori, na veivakatabui eda mai vakayacora saka edaidai, eda cakava saka tiko ga ena vukuna o koya e nona na cakacaka. Da vakavinavinaka vakalevu ena veilesi ni Bose o Viti. Sa yaco mai kina na tamata ni Kalou. Ia edaidai eda sa mai vakayacora ga na cakacaka oqo me vakadeitaki kina ni sega ni nona ga na Bose o Viti. E sega ni dua na veilesi wale ga, e nona sara ga o koya ga e nona na veikacivi, na veivakarautaki kei na veitalai. Edaidai eda sa mai qarava. Eda sa vakavinavinaka vakalevu, eda sa qarava tiko ena vukuna na Kalou levu oqo na cakacaka ni veivakatikori. Sa nuitaka ni da na maroroya vakavinaka keda na lewe ni vuvale ena Delainamasi Government School, na vakailesilesi eda tiko saka edaidai. Vaka saka tale ga kina vei keda na ivavakoso ena valenilotu e Centenary. Na veilumuti, na veivakatikori, na bibi ni soqo eda cakava tiko edaidai, e sega ni noda digidigi se na noda lewalewa ka vakatamata, sa nona na Kalou. Ka da sa nuitaka ena matavuvale, nona bula na italatala kei na nona matavuvale, ni ratou na maroroya na soqo talei eda tiko kina edaidai, me cecere tiko ga na Kalou ena nodratou bula kei na nodratou ilakolako. Na ikarua ni ka au gadreva meu wasea saka tiko vei keda edaidai, na bula vakadauniveiqaravi, na bula vakaitalatala, na bula vakaveiliutaki, e dua na tikina bibi oqo me tu kina na veivosoti kei na veiciqomi. Na veivosoti kei na veiciqomi. Sa buli oti o Tevita. Sa basika cake o Tevita ena buca ni valu ena kedra maliwa na Isireli. Ena veiyasa ni bula kecekece ga e vakaitavi kina o Tevita, sa vaka e basika cake tiko ga. Sa kabiti Tevita na veitokoni. Lai yaco na gauna sa ra biuti Tevita kina na Isireli, i Saula. Era sa golevi Tevita kina. Sa tu vei Tevita na kaukauwa ni mataivalu, na vanua, na domo ni lewe levu, na ka taucoko sara ga sa tu vei Tevita. Sa biu mai o Solomoni. Sa gole mai na kaukauwa, na veivakabauti, sa gole mai vei Tevita. Eda qai rogoca i kea na italanoa ni nona dro voli o Tevita ni sa vakacemuri koya tiko o Solomoni. O, ni vosota. Ni sa vakacemuri koya tiko o Saula. Ena dua na gauna a vakacegu koto o Saula, rau qai lako mai o Tevita vata na nona turaga ni valu. Lako mai na nona turaga ni valu, sa kerea sara ga vei Tevita, kemuni saka na tui, ni solia ga na veivakadonui, koya e davo tu qo, o yau rawa ni vakamatei koya. Sa qai tukuna na nona vosa Tevita, ena sega ni rawa vei au meu tara na tamata sa lumuta oti na Kalou. Qo e dua na tui, kemuni saka na turaga kei na marama, e dua na tui e tu ena nona bula na veiciqomi kei na veivosoti. Sa tu vua na veitokoni. Sa tu vua na Yalo ni Kalou. Sa tu vua na veilumuti ni Kalou. Ia tukuna o koya, sega ni rawa ga vei au meu tauri Saula. E tabu vei au baleta na Kalou e lumuti Saula. Sa dua na ivakarau, sega ni macala ina dua tale na veiliutaki e vuravura me vaka kina se sega. Ni sa tu vua na ka taucoko e gadrevi vua e dua na iliuliu me veiliutaki kina. Sa tu vua na kaukauwa kei na veivakabauti taucoko. Ia, e se rawa tiko ga ni vosoti Saula. E rawa tiko ga ni ciqomi Saula ena nona bula kei na nona ilakolako. Na veiliutaki vakalotu, kemuni saka na gone turaga na italatala. Ka bibi kina na veiciqomi kei na veivosoti. O yau a via rua tale ga na noqu ilesilesi koronivuli. Sa dua na ka bibi na noda taura toka na tautauvata, na duavata. So na gauna dau toka na yavavala. Sa ka bibi sara ga na noda rawa ni taura toka ga na duavata. Me tu vei keda na veivosoti kei na veiciqomi ena veigauna kecekece ga. Sa vosa oti o tau, e Serevi, e ka dredre era sotava na noda gone. Sa tiko na vakatavako, sa tiko na wai ni gaga ni veivakamatenitaki. Na bula ni veivosoti kei na veiciqomi ena noda veiqaravi na italatala me tiko ena nodra yasana o ira era beitaki. Eda rawa ni taura tiko kina na tautauvata ni lakolako. Ke e dua na vanua e sa laubili mai kina e dua na gone, laubili mai ena bula vakaitikotiko, laubili mai ena vuvale, laubili mai ena veika taucoko. Kevaka e sa yali vua na Yalo ni Kalou, ka bibi ena cakacaka ni veiqaravi koronivuli me da toka ena nodra yasana o ira era toka ena vanua ni veibeitaki se na dredre. A vaka tale ga kina o ira na qasenivuli, o ira na dau ni veiqaravi. O keda me da toka ena nodra yasana o ira era gadreva na veiciqomi kei na veivosoti ena ilakolako. Au kila ni vakasama ni veiciqomi kei na veivosoti ena bula nei Tevita e yaga tale ga ena noda vanua lomani o Viti ena gauna edaidai. Na dredre ni lakolako, na dredre ni tosotoso ni noda matanitu, sa ka bibi na bula eda vulica tiko vei Tevita ena mataka edaidai. Na noda bula vakavanua, na veitikotiko cecere ena noda vanua lomani oqo o Viti. Sa ka bibi na ka eda vulica tiko ena bula nei Tevita, nona sega ni doudou me tara na bula nei koya e liu vua, sa i koya na tui o Saula. Na muri tu nei Tevita na nona maroroi Saula me yacova sara ga ni mate o Saula. Sa dua na ka na levu ni nona tagi. Sa dua na ka na kena mosi vua na mate nei Saula, o koya na tui e a lumuti e liu vua. Ia muri koya tiko ena yalo ni veiciqomi kei na veivosoti ena nona ilakolako. Sa oti na nodra gauna vata kei na tui o Saula, sa qai basika tale ga mai o luvena, nona ulumatua. Saga tale ga na ulumatua me taura vakaukauwa vei tamana na itutu vakaveiliutaki. A qai biuta na nona itikotiko o Tevita na tui, vakasaqara na gaunisala me bula kina. Ia ena gauna sa lai toso kina na kena sagai na veivakaduavatataki kei na dredre, sa mani yaco na gauna sa ra tabili tale e dua na iwase levu era sa gole vei Tevita. Sa vakila o Tevita ni sa tiko ena yasana a tiko kina o koya, sa tiko kina na luvena o Apisalomi. Sa qai tatau o koya vei iratou na nona mataivalu, dou yalovinaka sara me kua ni mate na luvequ o Apisalomi. Dou maroroi koya mai. O koya ga na nona turaga ni valu, o koya a kerea vua me vamatei Saula. O koya a qai lai sotavi Apisalomi ni sa lili toka e taba ni oki. Ia so tale ga na ka ca a cakava vei Joape na turaga ni valu o Apisalomi, e. A vakaraici koya toka, a voqa toka mai vua na kerekere ni nona na tui o Tevita me kua ni vakamatea na luvena. Sa qai laveta cake na nona moto, a vakamatea na cauravou o Apisalomi. Na cauravou koya via vuaviritaki tamana. E via vakamatei tamana. E via taura vakaukauwa na itutu vakatui. Ena gauna sa mate kina, sa qai tagi na tui o Tevita, Apisalomi, isa Apisalomi na luvequ. Keu a mate ga meu kemu isosomi. Sa dua na ka eda vulica ena italanoa oqo, na veiciqomi kei na veivosoti e tu ena bula nei Tevita. Ka bibi ena noda bula vakatamata lumuti, tamata vakatabui, eda tamata vakatikori, me tu vei keda na veivosoti tawa vakaiyalayala ka tu vua na Kalou. Na veivosoti e tu ena bula nei Tevita eda sa rawa ni vulica tiko kina na cecere kei na titobu kei na savasava ni nona loloma na Kalou. Dua na gauna ena itukutuku ni lotu i vuravura, sa yaco mai na gauna ni veivakararawataki levu. Era sa qai dro eso na italatala. Era sa biuta na nodra ilesilesi. Sa bibi vei ira se era sa raica toka na ka me baleta na nodra vuvale, na watidra, na luvedra, na dredre era sotava. Oti era sa qai toso. Era sa biuta tu na nodra ilesilesi, era sa lako me ra rawata kina, me ra kakua ni vakamatei, me ra bula. Baleta ya na gauna ni veivakararawataki levu. Sa oti na veivakararawataki levu, era sa qai lesu tale mai. Era sa lesu mai, era sa tiko tale qo. A cava me caka vei ira? Sa qai tukuna dua na qase ni lotu, o Okositino, Augustine. Sa qai tukuna o koya, e dina ni ra drotaka na nodra ilesilesi, ia na nona veivakatabui na Kalou, na nona veilumuti na Kalou, e a e sega ni rawa vei keda me da kauta tani. Ka ya e tu ga vei ira. Baleta e cakava na Kalou. Via va sara ga na rai nei Tevita. E basika cake na qase ni lotu qo ena ivakavuvuli qo. Na veilumuti ni Kalou, na veivakatikori, na veivakatabui ni Kalou, ya na sega ni kau tani. Kila sa da lako sivita na mate levu na COVID-19. A tukuni vei keimami na italatala me keimami cula taucoko. Vakataki keda, so vei keda a cula, so vei keda a sega ni cula. Na italatala tale ga so e cula, so e sega ni cula. Sa qai lewa na Bose o Viti me ra cegu taucoko. Baleta era sega ni rogoca na lewa. Ia eda vakavinavinaka na lotu. na Lotu Wesele ni tu kina na loloma titobu vakalou ni veivosoti kei na veiciqomi. Era sa qai lesu tale mai, era sa mai tarogi, era sa ciqomi, era sa tiko tale ena loma ni lotu ena gauna edaidai. Na veivosoti kei na veiciqomi e dodonu me titobu, me tawa vakayalayala, me vaka na mate ni Kalou ena kauveilatai. So na ka lelevu da sa yaco mai, sa da sotava tiko na gauna oqo, e? Na drugs, na ka dredre era sotava tiko na luveda. Ia e so tale ga na ka lelevu sara ga e yaco sara ga i loma, e yaco i loma. Na matanitu sa vakamadua sara ga. Meda nanuma tiko na Aisea wase 53, na dauveiqaravi kune rarawa, suffering servant. Na yaluma, na mosi, na rarawa, na tagi, na madua nei vuravura, e a draka cece kina na bula nei Jisu Karisito ena nona mate ena kauveilatai. Tamaqu, kakua ni cudruvi ira, ni ra sa sega ni kila na ka era sa kitaka. Vosoti ira. E a na vosota titobu. E nona na Kalou, e kena itaukei na Kalou. Eda raica ena bula nei Tevita. Nona rawa ni vosoti Saula, e vosota na luvena o Apisalomi. Ka bibi tiko meda kila na madua, na noda madua sa cola oti o Jisu. A noda itavi meda rawa ni kauta mai na veilesuvi, na veivakaduavatataki, na kena maroroi. Na lewa ni Kalou kei na nona loloma ena noda bula kei na noda ilakolako. Na ikatolu ni tikina au gadreva meu wasea vei keda nikua, meu tinia saka tale ga kei na noda lotu edaidai. O Tevita, na nona ilakolako vakaveiliutaki e yacova sara ga ni sa qase. Sa qase. Ena nona idavodavo ni tauvimate, a qai tatau vua na luvena o Saula. Sa qai ciba na tui levu o Tevita. Dua na ka talei tale ga ena nona veikacivi na Kalou, ena nona veivakauti na Kalou, ena nona veilumuti kei na nona veivakatikori, e yacova sara ga kina na itutu vakaqase o Tevita. Ia na gauna sa qase kina o Tevita, sega ni yavavala, e? Sega vakadua ni yavavala na matanitu o Isireli. Sega sara ni bau dua e tukuna, "Ei, sa qase, me cegu laivi mai, me veisau." Au yaga meda kila tiko na qase, e a na nona veivakalougatataki na Kalou, na blessing ya. Dua na vanua era toka kina na qase, e a na nona veivakalougatataki na Kalou. Na veiliutaki ni noda matanitu, tutu vakaperesitedi edaidai. Eda vakavinavinaka vei ira na turaga era sa liu yani, e? Ena gauna ni nodra qase eda maroroya tiko na ilakolako oqo. Na vanua, na matanitu, na lotu, ka bibi tiko na noda kila ni ka vakalou, e nona veivakalougatataki na Kalou ni da raici ira na bula dede era tiko ena keda maliwa kei na noda ilakolako ena veigauna kecekece ga. Sa qase sara o Tevita, e kila o koya ni sa vakarau lako. Ena gaunisala era sa liu kina o ira era liu vua, sa qai tataunaka na itavi vei Solomoni na luvena. Ka bibi tale ga ena itavi eda qarava ena vanua eda kacivi kina, me tu tale ga na noda rawa ni solia Vei ira era sosomitaki keda mai. Vei ira, kevaka era se bera mai, vei ira era sa tiko rawa. Era sa vakadinadinataka tiko na cakacaka eda cakava, meda veitataunaki, da solia vei ira. Kua ni o lako, o lako vata kei na ka taucoko. Kua ni o lako dravudravua tu mai na ilesilesi. Tataunaka, solia rawa na lagilagi, na ka e rawati me vakuri vei ira era qai mai tosoya tale na cakacaka e qaravi. Sa ka bibi dina sara ga na veivakatikori kei na veitataunaki, na veivakatabui kei na veilumuti, ni sa tu kina na nona veivakalougatataki na Kalou. O koya e nona na veikacivi, o koya e nona tale ga na veitalai. Da qarava saka na Kalou ena masu. Keimami vakavinavinakataka vakalevu na Kalou na nomuni vosa vei keimami ena siga edaidai. Kemuni na Kalou ni sa tiko vata ga kei keimami. Keimami na sega ni luveniyali ena dua na gauna. Ni vakadeitaka na Kalou na neimami bula. Ni keimami kila ni sa nomuni na veilumuti, na veivakatikori kei na veivakatabui ena vanua lomani oqo. Keimami masu ena vuku ga i Jisu, na neimami Turaga ka iVakabula. Emeni.